mienh muoz-doic yietc zungv yiem longx. Ih muonz janx nyei 10 hlaax 20 wuov muonz, se yie Leiz Fu'juon yiem Faatv Guoqv deic-bung aengx daaih ndau wuov zoux norm video clip gorngv taux mbuo hoqc doqc Iu-Mienh nzaangc nyei jauv. Naaiv diuh video se aengx borqv deix dien nyienh hnoi wuov diuh. Nyienh hnoi wuov diuh se gorngv waac maiv nangh nzengc. Se oix mbuox taux zuangx mienh meih mbuo mangc jienv naaiv norm ziangh hoc naaiv se gorngv taux gorngv naaiv norm video naaiv se ndau wuov gorngv taux borqv naaiv, mba'hnoi wuov diuh wuov se borqv taux gorngv oix mbuox zuangx mienh gorngv wuov mv nzunc naaiv koi norm horqc yiem naaiv ndau wuov internet naaiv, yiem Facebook, yiem YouTube oc. Se ndau wuov mbuo jiez gorn hoqc naaiv se hoqc dongh wuov hnangv mv gaengh duqv doqc jiex sou wuov deix nyei oc. Se wuov maaih, jangx zuqc maaih mienh gox deix wuov baan yiem mbuo Janx-Laauv, Janx-Taiv deic, m'sieqv dorn wuov deix, mv duqv ndau wuov hoqc, mv duqv doqc jiex sou, oix zuqc tengx domh mienh zoux gong oc, yiem wuov liangx-ndeic. Liuz naaiv, yie gorngv buatc korv-lienh nyei, maaih deix naaic gengh liemh batv yaac mv haih nanv, mv zeiz gorngv doqc. Aav dangh yie daaih maanc aengx njaaux deix gorngv nanv batv nyei jauv oc, fiev nzaangc nyei jauv hnangv nor. Aengx buatc korv-lienh haic ninh mbuo liemh norm nzaangc yaac zieqv mv duqv yaac maaih oc. Se daaih mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, mbuo cingx daaih hnangv naaic gorngv. Liuz naaiv, norm horqc naaiv ih zanc naaiv koi daaih naaiv, yiem naaiv internet haaix dauh yaac maaih smartphone, maaih tablet, maaih longc computer, se dauh dauh bieqc duqv taux daaih mangc. Mv gorngv daaih yiem mangc yiem yie nyei Facebook gu'nyuoz, mv fai maaih deix mangc yiem YouTube, mbuo ndau wuov ninh YouTube nyei mbuox heuc ndau wuov Iu-Mienh Online wuov oc. Aengx naaiv mbuo hoqc mbu'ziex ginc mbu'ziex nyungc se daaih yaac yiem Facebook aeqv, yaac yiem naaic ndau wuov YouTube naaic. Mbuo hoqc mv hingh nyei ziangh hoc se mbuo yaac aengx maaih ziangh hoc mingh naaic hoqc, mingh naaic aengx mangc paan mangc, yiem gorn mangc mingh. Yie zoux daaih an jienv gorngv da'yietv ginc, da'nyeic ginc, da'faam ginc hnangv nor oc. Aeqv, ih muonz mbuo daaih hoqc deix naaiv nzangc-maac. Gorngv taux nzangc-maac nyei jauv se aengx gorngv diqv dien bun naaic m'sieqv dorn wuov deix oc, se duqv hiuv gorngv nzangc-maac naaic zoux haaix nyungc naaiv heuc nzangc-maac aqv. Meih mbuo m'sieqv dorn congx congx yaac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yiem haaix norm dorngx congx mingh, ninh maaih gorn nyei. Doqc sou yaac fih hnangv oc. Doqc sou mbuo yaac m'daaih oix zuqc maaih nzangc-maac cingx daaih haih tor jienv naaiv nzangc-dorn, nzangc-fun wuov deix mingh, cingx daaih haih benx waac, cingx daaih haih gorngv benx yietc joux waac. Hnangv naaic, gorngv daaih beiv taux hnangv nor oc, se bun mbuo duqv hiuv. Se mbuo jiez gorn naaiv mbuo oix zuqc hoqc nzangc-maac ndaangc. Zorqv nzangc-maac hoqc liuz, aeqv, mbuo mingh an deix wuov aaux qiex nzaangc. Aeqv, aav dangh mbuo ganh mangc jienv mingh liuz, mbuo aengx daaih hoqc fiev i norm. Ih muonz mv bun mbuo hoqc camv, hoqc naaiv sic hietc norm nzangc-maac. Mv baac mv deix nzangc-maac naaiv yie zorqv cuotv bun mbuo mangc oc. Ih zanc naaiv deix nzangc-maac, naaiv se yie gu'nguaaic naaiv yie fiev jienv gorngv hoqc doqc nzangc-maac longc pinyin nyei qiex. Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo mingh longc pinyin nyei qiex. Pinyin nyei qiex naaic ninh se taux dinh hnoi mbuo gapv taux nzangc-aaux, ninh oix zuqc ndortv naaic pinyin nyei qiex. Hnangv naaic mbuo jiez gorn aeqv, mbuo hoqc naaiv pinyin nyei qiex yaac duqv nyei, yaac ndau wuov mv leih go orqc. Hnangv mbuo mv bung, hnangv nyei hnoi yie gorngv mbuox mbuo yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung, ninh mbuo daaih doqc ป พ ม ฟ. Aeqv, wuov nzunc hnoi pinyin nyei qiex nor, mbuo longc naaiv ndau b, p, m, f. Hnangv nor yie hnamv daaih taux dinh hnoi mbuo hoqc taux wuov mbuo gapv nzangc-aaux nor, ninh ndortv naaic pinyin nyei qiex. Aeqv, hnangv nor mv baac meih mbuo haaix dauh haih ป พ ม ฟ yaac doqc duqv. Gengh mv gaengh haih wuov deix, mbuo hoqc naaiv b, p, m, f hnangv nor mingh. Liuz nor hnamv daaih corc aengx ndau wuov aengx gauh longx deix. Naaiv dauh norm yie ih muonz se maaih dauh Janx-Muangz fin-saeng daaih tengx yie doqc ndaangc. Doqc liuz aav dangh meih mbuo muangx gaax, se gorngv muangx maiv zien, aav dangh yie aengx daaih doqc nzunc bun mbuo muangx oc. Hnangv naaic mbuo mingh muangx naaiv dauh norm, dauh norm naaiv dongh norm nzaangc naaiv oc. Mbuo mingh muangx naaiv dauh norm nzaangc naaiv, muangx gaax ninh hnangv haaix nor doqc. Ninh doqc beu, nzunc hnoi jiex daaih norm peu, peu. Mbuo mangc ninh nyei nzuih baengx, beu caux peu naaic, ninh nyei nzuih baengx peu norm naaic mbuo oix zuqc maaih qiex cuotv yiem mbuo nyei nzuih baengx. Hnangv mbuo biomv cuotv peu dangh, beu aeqv, cuotv diqv dien, mv cuotv camv. Aeqv, nzunc hnoi peu naaic oix zuqc cuotv camv nyei. Jiex daaih norm meu, meu. Jangx duqv haaix, ih zanc naaiv mbuo maaih buo norm, beu, peu, meu mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi aengx taux norm feu. Ninh gorngv feu. Aengx muangx nzunc oc. Feu. Feu. Jiex daaih taux norm deu, deu, deu oc. Jiex daaih taux norm teu, teu. Jiex daaih taux norm neu, neu. Nzunc yie torngv zuqc deix mbuo. Jiex daaih taux norm leu, leu. Hnangv naaic mbuo, mv nzunc yie daaih njaaux mbuo doqc naaiv orqc, heuc beu, peu, meu, feu, deu, teu, neu, leu. Hnangv mbuo haih deix wuov deix se doqc bo, po, mo, fo yaac duqv, doqc mbaeqc mbuo doqc hnangv mbuo Janx-Laauv Janx-Taiv nor oc. Bo, po, mo, fo. Mv baac caux hnamv daaih mbuo haih ndongc naaic haih zieqv duqv aqv lorqc nor, dinh hnoi wuov mbuo gapv nzangc-aaux wuov se ndau wuov meih mbuo yaac corc mv maaih haaix nyungc ndau wuov 问题, mbuo gapv duqv longc. Mbuo aengx daaih muangx nzunc fai? bun ninh mbuo domh fin-saeng wuov deix doqc bun mbuo orqc. Ok. Oi, jiex ndaangc mi'aqv loh. Ok. Beu. Beu. Peu. Peu. Mbuo gan jienv ninh mingh yaac duqv nyei oc. Mbuo ih zanc yiem naaiv live mv deix naaiv, caux mbuo, caux yie juangc jienv ih zanc mbuo yietc zungv yiem naaiv doqc jienv sou mv deix naaiv, mbuo gan jienv ninh mingh yaac duqv nyei. Se gorngv mbuo mv oix gan muangx longx, naaiv se ndau wuov gengh hnangv mbuo doqc sou naaic hnangv, a'jang gorngv maaih gorn maaih baengx. Mbuo ih zanc mbuo daaih doqc gorn naaiv mbuo oix zuqc longc jienv nyei. Se gorngv mbuo mv haih nzangc-maac nor, dinh hnoi mbuo mv haih tor wuov aaux qiex nzaangc lorqc haic. Mbuo daaih muangx nzunc oc. Meu. Meu. Yie zoux daaih bun mbuo buatc jienv ninh nyei nzuih baengx hnangv haaix nor doqc. Feu. Feu. Deu. Teu. Teu. Neu. Neu. Leu. Leu. Ok. Hnangv nor ih zanc naaiv mbuo doqc, ih muonz naaiv mbuo doqc mbuo naaiv ndaangc liuz aqv, mbuo se mingh gapv mangc gaax orqc. Yie aengx doqc nzunc bun meih mbuo muangx. Norm beu, beu, beu. Jiex daaih norm peu, peu, meu. Zorqv nzuih baengx nqaapc jienv liuz, mbuo yietv gorngv cingx daaih yietv bungx oc. Meu. Nzunc hnoi norm aqv. Feu, feu. Jiex daaih norm aqv. Deu, deu. Jiex daaih norm aqv. Teu. Hnangv mbuo Ang-gitv, doqc Ang-gitv ninh mbuo gorngv T. Hnangv doqc ndau wuov Faa^laangx ninh gorngv D. Mv baac mbuo mv duqv dorh Janx-Ang-gitv nzaangc caux Faa^laangx nzaangc daaih zorpc zuqc ninh. Meih mbuo zorpc zuqc ninh naaic, aav dangh mbuo doqc B, B naaiv norm naaiv, mv fai Janx-Faa^laangx doqc B. Mbuo mienh naaiv maaih nyei, mv baac mv zeiz hnangv nor fiev oc. Ninh ganh aengx oix zuqc maaih dih norm daaih zorpc jienv mbuo cingx daaih doqc benx B nyei qiex. Mv baac yie ih zanc mv gaengh mbuox mbuo, mbuo mv gaengh taux naaic. Liuz naaic, mv norm aeqv, mbuo daaih oix zuqc doqc beu, fai doqc bor hnangv mbuo haih oix longc bor, mbuo doqc duqv bor, mv baac doqc beu naaic gauh longx hnangv jiex gorngv nor oc. Norm aeqv, jang mbuo doqc taux naaiv teu, liuz norm aeqv, neu, neu, norm aeqv, leu, yiem nyei nqa'haav nqaang naaiv leu. Ok. Norm dorngx. Norm naaiv leu oc. Liuz naaiv, Ih muonz mbuo doqc liuz mv deix, mbuo aengx jiex mv maengx pin daaih mangc gaax. Mv pin, yie zuqc zorqv yie zoux faix mingh mv zeiz torngv jienv meih mbuo oc. Torngv zuqc meih mbuo. Mv pin naaiv se daaih dongh a'jang mbuo doqc wuov deix nzaangc. A'jang wuov deix se benx domh nzaangc. Ih zanc mv deix nzangc-fiev, nzangc-dorn, nzangc-fiev, nzangc-dorn naaiv mbuo daaih doqc. Hnangv a'jang nor mbuo mv baac daaih doqc naaic ndau wuov. Mv norm yaac daaih beu, peu, meu, feu, deu, teu, neu, norm maaih leu, beu, peu, meu, feu, deu, teu, neu, leu. Mv nzunc hnoi ga'ndiev mbuov mv deix naaiv. Nyei hnoi wuov norm video clip yie se gorngv taux gorngv mbuox mbuo mienh camv gorngv naaiv aaux qiex nzaangc maaih biaa norm nor wuov, dongh ih zanc mv deix. Mv deix nzaangc naaiv se mbuo zorqv nzangc-maac hoqc liuz, mbuo hiuv duqv haaix nor cuotv qiex liuz, nzunc hnoi mbuo dorh mv deix aaux qiex nzaangc mingh gapv jienv. Aeqv, yie zorqv naaiv beu caux aa naaiv oc. Mbuo zorqv beu caux aa, zorqv aa an jienv nqa'haav maengx, beu naaic ninh benx baa, beu aa, baa. Bieqc hnyouv hnangv, mbuo haiz nyei hnangv, beu ninh oix zuqc tor jienv aa, ninh cingx daaih juangc jienv mingh oc. Ninh juangc jienv gorngv beu aa aeqv, benx baa. Naaic se mbuo mv cuotv yietc nyungc qiex, yiem naaic nzangc-maac mbuo mv cuotv yietc nyungc qiex naaic, mbuo yaac mv haih tor naaic aaux qiex nzaangc. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih oix zuqc longc naaic nzangc-maac daaih cuotv jienv qiex, gorngv beu ni, peu ni, meu ni. Beu aa benx baa, peu aa benx paa, meu aa benx maa, feu aa benx haaix nyungc? Faa horpc aqv. Deu aa, daa, teu aa, taa, neu aa, naa, leu aa, laa. Wuov nzunc hnoi wuov deix yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zorqv peu aa daaih benx paa mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi naaiv biaa norm ga'ndiev mv deix aaux qiex nzaangc naaiv, meih, yie njaaux mbuo doqc oc. Mv norm mbuo doqc aa, aa, e, mv norm oc, e, mv norm maaih i, mbuo hnangv naaic yie ciex gorngv heuc mbuo mv duqv dorh mingh zorpc zuqc Ang^gitv waac, mv fai zorpc zuqc Faa^laangx waac. Se gorngv mbuo zorpc Faa^laangx waac nor, aav dangh mbuo doqc aa, eu, i, o, u, mv fai mbuo doqc Aa^me^li^gaa nor, e, i, i, o, u. Naaic mv zeiz aqv, dorngc mi'aqv. Naaic mbuo mv duqv dorh mingh zorpc oc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei. Ih zanc mbuo naaiv, naaiv ninh mbuo se ninh mbuo baac baac zoux daaih hnangv nor, aeqv, bun mbuo doqc benx mbuo nyei mienh waac fai doqc naaiv Janx-Kaeqv ninh mbuo longc naaiv. Hnangv naaic yie ciex gorngv heuc mbuo oix zuqc ndau wuov hoqc benx pinyin hnangv Janx-Kaeqv qiex liuz naaic mbuo aengx gauh doqc duqv junh. Ih zanc naaiv hnangv yie gu'nguaaic yie fiev jienv mv deix naaiv hoqc tor nzangc-maac nyei qiex caux nzangc-aaux. Mbuo zorqv nzangc-maac an jienv, aeqv, zorqv nzangc-aaux an jienv naaic, ninh tor jienv jaax mingh. Hnangv a'jang nor, beu, e, be, peu, e, pe, me, e, me, fe, e, fe, daaih hnangv nor doqc jienv mi'aqv. Aav dangh mbuo taux naaiv meuc, beuc, peuc, meuc, meuc, aa, maa, meuc, e, me, meuc, i, mi, meuc, o, mo, meuc, u, mu. Naaiv mbuo se doqc aa, e, i, o, u, meuc, u, mu. Mv nzunc hnoi mbuo taux feuc yaac fih hnangv. Feuc mbuo daaih zorqv feuc aa, faa, feuc e, fe, feuc i, fi, feuc o, fo, feuc u, fu. Naaiv se yie gorngv taux gorngv wuov, mv gaengh duqv doqc jiex sou nyei mienh. Naaiv yie njaaux yiem gorn mingh, aeqv, meih mbuo mv duqv nyei, mbuo gox mv baac mbuo yaac hoqc duqv nyei. Lunx nyei yaac hoqc duqv, gox yaac hoqc duqv oc. Nzunc hnoi mbuo yietc zungv mbuo haiz jangx zuqc korv-lienh meih mbuo gox deix baan dongh hnangv jiex gorngv nor, mv doqc jiex sou wuov deix, ih zanc taux nyungc deic-bung yaac zeiz yiem mbuo Janx-Laauv Janx-Taiv deic-bung, yiem Yunnan deic nyei mienh yaac jomc daaih hnangv loz-hnoi mbuo nor, daaih mv duqv ndau wuov doqc sou ninh mbuo jomc daaih zuqc zoux gong lo haaix yiem liangx-ndeic oc, se daaih mbuo zoux baac gong hmuangx deix nzuonx daaih se daaih manc-manc paan doqc jienv mingh yiem YouTube mbuo yaac duqv, yiem nyei Facebook yaac duqv oc. Ih zanc haaix dauh yaac longc smartphone, daauh nzunc hnoi haaix dauh yaac maaih internet bieqc maaih bieqc mingh mangc duqv. Jiex daaih mbuo hoqc fiev deix hnangv nor, yie gorngv hnangv mbuo hoqc nyei mienh, se mbuo maaiz buonv sou, ih zanc sou naaic yaac gengh se zanc gau, mv hnangv zinh ndaangc. Zinh ndaangc mbuo yiem Janx-Laauv Janx-Taiv deic-bung doqc sou naaic, liemh buonv sou fiev zungv mv maaih aqv. Ih zanc aeqv, sou fiev yaac hungh heic, zeiv lo haaix hungh heic gau. Liuz naaiv meih mbuo lorz lorz daaih, lorz sou lorz batv daaih, aav dangh yie aengx njaaux jienv mbuo fiev oc. Hnangv nor oc. Liuz aqv, hnamv daaih meih mbuo se bieqc hnyouv taux naaiv nzangc-maac aengx mingh tor jienv naaiv nzangc-aaux nyei qiex. Mbuo zuqc haih mv deix oc: beu, peu, meu, feu, deu, teu, neu, leu. Se gorngv mbuo yietv haih gu'nguaaic mv deix daaih, mbuo aengx liemh mv deix aa, e, i, o, u, mv deix qiex cuotv nzengc daaih. Mv nzunc hnoi hnangv mbuo gorngv dorh norm deu naaiv, deu, aa, daa, deu, e, de, deu, i, di, deu, o, do, deu, u, du. Mv nzunc hnoi teuc yaac fih hnangv. Teuc aa, taa, teuc e, te, teuc i, ti, teuc o, to, teuc u, tu. Mv nzunc hnoi taux neuc, neuc yaac fih hnangv nyei. Mbuo daaih se gorngv mbuo yietv hiuv duqv gorngv neuc nor, mbuo haiz neuc, neuc, cuotv neuc ndaangc, neuc aa, naa, neuc e, ne, neuc i, ni, neuc o, no, neuc u, nu. Mv nzunc hnoi taux leuc, leuc yaac fih hnangv oc. Mbuo daaih hnangv mbuo haih yietv hiuv duqv gorngv leuc, leuc, leuc aa, laa, leuc e, le, leuc i, li, leuc o, lo, leuc u, lu. Hnangv nor mingh. Aeqv, mbuo ih muonz mbuo daaih hoqc naaiv hietc norm nzaangc, nzangc-maac naaiv. Mbuo nyei nzangc-maac se maaih 32 norm. Aeqv, mbuo yietc muonz daaih hoqc hietc norm, ziepc ziepc norm. Mv muonz-muonz hoqc oc, yietc norm leiz-baaix. Da'faanh yie maaih ziangh hoc, maaih deix yie se cuotv i norm video clip, maaih deix se cuotv norm video clip daaih ndau wuov njaaux hnangv nor. Fu'laangx nyei fu'jueiv wuov deix, mienh lunx mienh, yie gorngv njaaux naaiv yie se mv zorpc yietc joux janx waac. Kungx gorngv mbuo mienh waac hnangv oc. Kungx gorngv mbuo mienh waac. Aeqv, meih mbuo haaix norm dorngx mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gunv fiev comment, commentaire yiem naaic ga'ndiev naaiv. Mbuo fiev commentaire mv fai fiev comment bun jienv. Mbuo fiev Fu'laangx nzaangc yaac duqv oc. Janx-Laauv, Janx-Taiv, m'deix naaic mv gorngv taux aqv, mbuo mienh lunx mienh. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo fiev Ang-gitv se yie mv haih camv, mv baac yie ndau wuov zuqc manc-manc doqc, doqc bieqc hnyouv. Yie njaaux deix mbuo, mbuo yaac zuqc aengx njaaux deix yie hnangv nor oc. Jiex daaih mv nzunc hnoi mbuo daaih hoqc fiev deix. Mv nzunc hnoi mbuo hoqc fiev naaiv se ndau wuov, ok. Gorngv taux hoqc fiev nzaangc nyei jauv, mbuo m'sieqv dorn maaih deix mv haih nanv batv wuov, mbuo haih nanv zouc hnangv nor. Mbuo nanv zouc wuov hnangv nor nanv oc. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo zorqv zouc nanv jienv naaiv, wuov nzunc hnoi nanv fatv deix hnangv nor oc. Aeqv, zorqv ga'ndiev diuh zorqv cuotv mi'aqv. Gu'nguaaic diuh naaiv mbuo nanv batv hnangv nor. Longc buo norm mbu'ndoqv nanv, longc buo norm mbu'ndoqv. Zorqv norm nanv jienv naaiv, mbuo fiev nzaangc naaic mbuo longc mbuo nyei mbu'ndoqv hnangv nor mingh hnangv. Mv zeiz liemh yietc zungv buoz mingh nzengc oc. Mbuo se gorngv mbuo longc yietc zungv buoz mingh nzengc lorh nor, hnangv nor guinh jienv mingh nor, meih fiev nzaangc daaih maaih norm hlo maaih norm faix aqv. Meih mv haih zoux daaih ndau wuov fih ndongc. Ok. Aeqv, meih nanv jienv batv, aeqv, hnangv ih zanc nor, nanv nyei batv yie nor nanv jienv oc. Yie nor nanv jienv aqv. Aeqv, liuz naaic, mbuo dorh norm dorngx, dorh norm dorngx mingh lorngx jienv mbuo nyei sou hnangv nor oc naaiv. Hnangv mbuo sou hnangv nor mbuo hnangv nor lorngx jienv. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo hnangv nor fiev longc naaiv buoz hnangv nor, hnangv nor dorngx hnangv. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo fiev daaih, cingx daaih ndau wuov fih ndongc, cingx daaih ndau wuov horpc. A'jang mbuo doqc naaiv beuc, peuc, meuc, feuc. Mbuo fiev nzaangc naaic se mbuo hnangv jiex gorngv nor mbuo zoux haaix nyungc yaac ninh maaih gorn nyei. Aeqv, wuov nzunc hnoi naaic mbuo fiev nzaangc naaic mbuo oix zuqc yiem gu'nguaaic fiev njiec oc. Mv zeiz ndau wuov maaih deix mienh fiev เลข 8 naaic, buatc hnangv nor, hnangv nor naaic mv zeiz เลข 8. เลข 8 oix zuqc yiem gu'nguaaic fiev njiec daaih hnangv nor faaux. Mbuo mv gorngv เลข, mbuo gorngv taux nzaangc. Ok, gorngv nzaangc nyei jauv naaic mbuo jomc daaih yiem gu'nguaaic wuov diuh, duqv ninh njiec zaqc nyei wuov diuh mbuo oix zuqc fiev m'diuh ndaangc. Hnangv ih zanc yie mbuox mbuo gorngv beuc nzaangc. Se gorngv mbuo fiev domh nzaangc nor mbuo yaac, fiev domh nzaangc nor mbuo yaac oix zuqc hnangv nor, oi. Wuov ndau wuov, longc zuqc batc baeqc mingh, longc batc siqv oc, mbuo longc batc siqv. Ok, longc batc siqv aeqv, fiev domh nzaangc nor mbuo zuqc hnangv nor njiec m'diuh daaih. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih hnangv nor, hnangv nor, ninh cingx daaih benx beuc. Aeqv, peuc naaic, domh nzaangc nzaangc dorn ninh se oix lamh deix fih hnangv nyei. Peuc, Naaiv mbuo fiev, yie sortv guaax mingh, mbuo ganh aengx fiev nzunc oc. B, naaic mbuo fiev mv diuh njiec ndaangc, liuz an jienv naaiv hnangv nor. Mv nzunc hnoi P, P yaac fih hnangv, mbuo ziouc oix zuqc fiev mv diuh njiec ndaangc daaih, mbuo cingx daaih aengx fiev mv diuh an naaiv. B, P. Mv nzunc hnoi M ni, M naaic, zien-zien naaic, mbuo buatc maaih deix ninh hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor yaac duqv nyei. Naaiv mbuo benx zuqc gorngv wuov, mbuo longc wuov ndau wuov, naaiv diuh njiec ndaangc daaih oc naaiv. Ndongc haaix yaac oix zuqc yiem gu'nguaaic njiec ga'ndiev hnangv oc. Aeqv, yiem zaaix maengx mingh mbiaauc maengx, hnangv mbuo fiev nzaangc nor hnangv. Aeqv, wuov nzunc hnoi cingx daaih an diuh, an diuh, an diuh, aeqv, benx M. Mv nzunc hnoi F ni, F mbuo yaac daaih oix zuqc aengx njiec mv diuh, daaih an gu'nguaaic mv diuh, aeqv, an mbu'ndongx mv diuh, benx F. B, P, M, F. Mv nzunc hnoi D ni, D naaic, mbuo ziouc daaih oix zuqc aengx fiev nza'hmien mv diuh ndaangc, liuz mbuo cingx daaih zorqv mv diuh an jienv. D. Ok. Mv nzunc hnoi T, T nor mbuo oix zuqc fiev gu'nguaaic wuov diuh jiex oc, gu'nguaaic wuov diuh ndaangc oc. T. B, P, M, F, D, T, N. Mv nzunc hnoi daaih fiev mv diuh ndaangc liuz aengx fiev mv diuh N. Mv nzunc hnoi L ni, L naaic mbuo ziouc daaih zuqc hnangv nor, daaih cingx daaih gungx gangx yietv jiex mingh, benx L. Naaiv fiev domh nzaangc. Aengx nzunc hnoi mbuo daaih hoqc fiev nzangc-dorn. Mbuo zorqv fiev nzangc-dorn. B, mbuo ziouc daaih aengx oix zuqc waan diuh njiec daaih. Liuz cingx daaih an naaiv B. P hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, daaih nzangc-dorn domh nzaangc se lamh deix fih hnangv. B, P. Nzunc hnoi M ni, M naaic mbuo a'jang hnangv nor oc. M. Aengx nzunc hnoi mbuo fiev nzangc-dorn lorh nor mbuo oix zuqc hnangv nor njiec daaih, aengx mingh borqv jienv naaiv, aengx njiec diuh daaih, aengx mingh borqv jienv naaiv, aengx njiec diuh hnangv nor. M. Se gorngv mbuo fiev siepv, mv nzunc mbuo fiev siepv nor mbuo hnangv nor, mbuo mv zuqc mingh borqv aqv. Mbuo dorh batv yietv faaux, yietv faaux mingh aengx yietv waan njiec, yietv faaux mingh yietv waan njiec, hnangv ih zanc zoux bun mbuo mangc nor naaiv. Hnangv nor, yietv faaux mingh aengx njiec daaih, yietv faaux mingh aengx njiec daaih, yietv ngau diqv dien. Ok. M, naaiv mbuo fiev siepv. B, P, M, F, mv nzunc hnoi F naaic aqv, ziux wuov nzangc-dorn nzangc-fiev nor mbuo oix zuqc hnangv nor, hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mv haih, haih aqc haic nor mbuo hnangv nor fiev yaac daaih, mbuo zorqv mv deix nzangc-dorn aeqv, zorqv norm naaiv domh nzaangc an jienv naaic mbuo yaac buatc mv nzueic oc. Mbuo daaih oix zuqc fiev nzangc-dorn. Aeqv, maaih deix lorh nor mbuo hnangv nor, hnangv nor diqv dien. Mv baac longc duqv nyei. Zien-zien naaic dongh gu'nguaaic norm oc. B, P, M, F. Aeqv, mv nzunc hnoi D ni, D aeqv, dongh norm da'mbienv maengx. Mbuo oix zuqc fiev, mbuo oix zuqc fiev naaiv ndau wuov zaaix maengx wuov bung ndaangc. Wuov norm junh naaic zaaix maengx. Se gorngv mv gaengh maaih njiec nor, O, naaiv njiec naaic ninh se nqa'haav oc, yiem aengx nqa'haav diqv dien. Aeqv, mbuo ndongc haaix yaac mbuo oix zuqc fiev naaiv zaaix maengx mv bung ndaangc. Hnangv nor daaih, aeqv, cingx daaih hnangv nor, deuqc, beuqc, peuqc, meuqc, feuqc, deuqc. Mv nzunc hnoi teuqc ni, teuqc. Liuz neuqc, neuqc aeqv, fiev nduqc maengx naaiv gu'nguaaic naaiv meuqc wuov norm hnangv. Neuqc. Ok. Mv nzunc hnoi leuqc, leuqc naaic mbuo oix zuqc hnangv nor. Beuqc, peuqc, meuqc, feuqc, deuqc, teuqc, neuqc, leuqc. Aeqv, mbuo ih muonz mbuo daaih hoqc fiev mbuoqc naaiv, aeqv, hoqc doqc mbuoqc naaiv. Liuz nor, hnangv mbuo mv gaengh fiev jiex nzaangc wuov deix, mbuo oix zuqc hoqc fiev nyei. Fiev nzaangc naaic ninh se gengh longc, gengh jienv nyei. Hnangv mbuo fiev liuz naaic mbuo cingx daaih haih jangx duqv. Hnangv mbuo mv fiev naaic mbuo mv haih jangx mv duqv. Liuz nor, yie oix mbuo yietc zungv ih muonz se mbuo mv gaengh maaih sou maaih batv mv benx haaix nyungc. Da'faanh mbuo aengx nzuonx mingh mangc naaiv diuh video nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc ndau wuov lorz batv daaih fiev jienv oc. Fiev jienv gorngv beuqc, yie aengx fiev nzunc oc. Yiem naaiv beuqc, longc gau batc siqv mbuo ganh tiuv, ganh tiuv nyungc siqv oc, ganh tiuv nyungc ndau wuov cietv, longc mv nyungc. Mv nzunc hnoi buatc gauh hinc deix. Jangx wuov nyungc buatc m'zing mun haic oc. Mv nzunc mbuo daaih fiev naaiv beuqc, peuqc, mbuo manc-manc mangc jienv fiev oc. Beuqc, peuqc, aengx mv nzunc hnoi meuqc, meuqc, aengx feuqc mv nzunc. Beuqc, peuqc, meuqc, feuqc. Mv nzunc hnoi deuqc. Deuqc, teuqc, neuqc, leuqc. Beuqc, peuqc, meuqc, feuqc, deuqc, teuqc, neuqc, leuqc. Mv nzunc hnoi meih mbuo fiev ziangx mv duqv huaang, mbuo manc-manc fiev. Naaiv maaih mienh aeqv, maaih ziangh hoc aeqv, youc mv norm, yie aengx fiev norm beuqc aeqv, peuqc naaic maaih mienh hnangv nor fiev nyei oc. Hnangv nor yaac peuqc. Mv baac naaiv, mv norm naaiv yie buatc aqc duqv haic. Liuz naaic, mbuo longc mv norm beuqc liuz mv norm peuqc hnangv nor. Nzunc hnoi yie waan ninh mbuo, zien-zien ninh mbuo fiev naaic se maaih yietc nzaangh yietc nzaangh nyei nzaangc orqc. Hnangv maaih deix ninh mbuo fiev za'gengh fiev wuov, ninh mbuo heuc script nyungc naaic, hnangv a'jang yie fiev wuov norm peuqc wuov. Aengx nyungc naaiv mbuo se fiev ndau wuov, ninh mbuo heuc manuscript, ninh mbuo Janx-Faa^lang waac, yie haih gorngv Faa^lang, yie gorngv Janx-Faa^lang, mv baac Aa^me^gaa hnamv daaih se leih mv nangc go nyei heuc manuscript. Mv nzunc ninh mbuo fiev, ninh mbuo zien-zien ninh mbuo nyei hnangv nor naaiv. Beuqc, peuqc, meuqc, feuqc, deuqc, teuqc, neuqc, leuqc. Aengx nqa'haav ga'ndiuv deix yie mv gaengh mbuox mbuo hnangv nor, mbuo doqc gu'nguaaic deix hietc norm, mbuo fiev gu'nguaaic deix hietc norm. Aengx jangx jienv beuqc aa, baa, beuqc e, be, beuqc i, bi, beuqc o, bo, beuqc u, bu. Liuz aqv, peuqc aa, paa, peuqc e, pe, M'deix mbuo ganh aengx hoqc nzunc oc. Mbuo ganh aengx oix zuqc hoqc bieqc hnyouv mingh. Mbuo muangx haiz nyei, mbuo gorngv naaic, mbuo gorngv yietc joux waac, hnangv gorngv waac, waac naaic ninh oix zuqc maaih norm w aqv, cingx daaih haih benx waac. Gorngv ninh yaac oix zuqc maaih norm g, cingx daaih haih gorngv. Hnangv nor oc, mbuo muangx, mbuo gorngv yietc joux waac cuotv daaih naaic, ninh oix zuqc, joux joux waac naaic ninh oix zuqc maaih norm nzangc-maac, nzangc-maac tor jienv mingh, cingx daaih haih gorngv. Gorngv taux naaic, yie gorngv deix dien, yie maaih dauh a'nziaauc doic yiem Meiv Guoqv deic-bung. A'nziaauc nor mv baac a'nziaauc go nyei a'nziaauc doic. Liuz naaic ninh gengh haih camv nyungc waac haic. Ninh gengh haih camv nyungc waac haic nor, yie mbuox ninh, yie gorngv naaic gaax ninh se ndau wuov hnangv nor haih hoqc duqv ndau wuov waac naaic siepv, nzaangc naaic siepv oc. Wuov nzunc hnoi ninh se duqv mbuox taux yie, yie zorqv ninh nyei waac daaih hnamv daaih longc. Ninh m'dauh m'laanh mienh naaic, yie gorngv nor, maaih mienh cuotv hiuv duqv ninh nyei. Yietc joux baeqc miuc waac, ninh gorngv daaih Janx-baeqc miuc. Janx-baeqc miuc nzaangc ninh yaac haih. Gorngv Janx-Kaeqv ninh yaac haih. Janx-Kaeqv nzaangc ninh yaac haih. Janx-Laauv, Janx-Taiv naaic m'deix mv zuqc gorngv taux, haih longx mi'aqv. Aa^me^li^gaa nzaangc yaac haih longx. Ninh corc mingh zoux ndau wuov, hnangv mbuo naaiv ndau Aa^me^li^gaa mbuo gorngv naaiv ภาษา nor wuov deix wuov. Gorngv taux naaic mbuo corc hiuv m'laanh mienh. Ninh, yie naaic taux ninh, yie gorngv mbuox ninh 19 laangh fim mbuox yie, hnangv haaix nor haih hoqc duqv nzaangc siepv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, da'faanh mbuo haih jienv waac, aeqv, mbuo hoqc nzaangc daaih tipv hnangv nor, hungh hec camv wuov mbuo ganh nyei waac. Aeqv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh nyei waac, aengx mingh hoqc mienh nyei nzaangc nor, daaih naanh aqv. Nor yie daaih hnamv zien nyei. Aeqv, mbuo Iu-Mienh, fingx mbuo Iu-Mienh, duqv doqc sou mv duqv doqc sou yaac baac, haih gorngv mbuo mienh waac, dauh dauh haih gorngv mienh waac. Aeqv, mv nzunc hnoi mbuo zorqv mv deix ih jaax mienh nyei nzaangc nyei sou naaiv dorh daaih aqv, hoqc fiev benx mbuo ganh nyei waac. Yie hnamv daaih hnangv dauh youz gorngv, hungh hec camv. Wuov mbuo haih gorngv mi'aqv. Aeqv, mbuo hoqc nzaangc daaih tipv hnangv. Liuz naaic, yie hnamv daaih ninh se gorngv daaih zuqc nyei, aeqv, longc ninh nyei waac. Aeqv, mbuo ih hnoi mbuo yie cingx daaih aengx dorh ninh nyei waac daaih aengx bun deix mbuo mienh muoz duqv hiuv. Gorngv maaih mienh, guai mienh naaic se ninh mbuo gengh haaix nyungc waac ninh mbuo yaac hoqc duqv daaih nor, wuov nzunc hnoi ninh mbuo hoqc nzaangc hnangv, hoqc nzaangc daaih puix naaic siepv. Wuov nzunc hnoi hnangv nor nor, yie se gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh nyei waac mbuo haih jienv aqv, mbuo hoqc deix nzaangc daaih tipv hnangv naaic, hungh hec nyei. Mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuo yaac haih gorngv nyei wuov. Gorngv taux nor, jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo doqc Janx-Laauv sou, youh jiex Mungv Sing da'faang deic-bung njiec daaih, jiex lomc njiec daaih. Domh mienh gorngv, O, oix zuqc doqc sou, dorh mbuo bieqc horqc dorngh mingh doqc sou. Mbuo liemh Janx-Laauv waac maiv hiuv mingh doqc Janx-Laauv sou, gengh se mv hungh hec aqv. Naanh nyei. Aeqv, hnangv nor nor, ih zanc yie cingx mbuox duqv mbuo mienh muoz gorngv, mbuo ganh haih jienv mbuo nyei waac, mbuo hoqc nzaangc daaih puix mbuo hnangv, hungh hec camv. Liuz ih muonz se doqc nzengc njiec mbuo naaiv, aeqv, mangc gaax daaih caux yie doqc live deix yie yaac mv duqv mangc lorqc. Gorngv ndau wuov maaih ziex dauh, aeqv, se gorngv mbuo mv duqv yiem naaiv live nyei ziangh hoc se aengx bieqc nyei YouTube mingh mangc Iu-Mienh online wuov. Gorngv taux YouTube, se gorngv meih mbuo haaix dauh mv gaengh duqv zoux subscribe wuov oc. Liuz naaiv yie gorngv hnangv mbuo yiem YouTube wuov, mbuo mangc yie wuov ga'ndiev wuov maaih norm nzaangc nor, heuc subscribe siqv nyei nor, mbuo mv gaengh duqv zoux subscribe. Se gorngv ninh jieqv mi'aqv fai mbuov mi'aqv lorh nor, mbuo zoux liuz subscribe aqv. Aeqv, mbuo mv zuqc zoux aqv. Aeqv, naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc zoux naaic subscribe. Subscribe naaic se zoux daaih gorngv wuov mbuo oix gan jienv norm channel mingh, oix gan jienv laanh mienh mingh. Da'faanh ninh yietv maaih siang video clip ninh dorh bieqc ding dangh taux mbuo wuov, mbuo hiuv duqv gorngv, o, laanh mienh dongh haaix dauh wuov ninh fungx siang video bieqc. Aeqv, hnangv mbuo ih muonz naaiv mbuo doqc sou naaiv mbuo ndau wuov mv duqv daaih yiem live mv baac da'faanh nor ndau wuov mbuo yiem naaic YouTube naaic, se gorngv mbuo zoux jienv subscribe nor, yie njaaux baac mbuo liuz yie deix dangh yie fungx faaux YouTube an jienv nor, nzunc hnoi mbuo naaic ziouc ding dangh taux mbuo zoux jienv subscribe oc. Aeqv, naaic se zoux subscribe naaic yiem wuov YouTube wuov hnangv oc. Yiem YouTube wuov ga'ndiev wuov fiev jienv gorngv subscribe, mv fai Faa^laangx waac heuc s'abonner nor, siqv nyei. Aeqv, se gorngv buatc jieqv mi'aqv fai ni, mbuov mi'aqv fai ni naaic, mbuo zoux liuz aqv. Aeqv, mv nzunc nzunc oix zuqc zoux oc. Mv nzunc nzunc wuov video oix zuqc zoux. Maaih deix ninh mbuo mbuox yie gorngv, o, ninh mbuo nzunc nzunc coqv oc nor. Yie gorngv, o, nyuoz, mbuo coqv nzunc naaiv subscribe, mbuo aengx coqv nzunc naaiv unsubscribe mi'aqv. Gan jienv mingh douc liuz aengx mv gan aqv, aengx taux dinh hnoi aengx coqv aengx gan jienv mingh naaic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo coqv nzunc hnangv norm channel naaic mbuo coqv nzunc. M'dauh lov nyei ga'naaiv naaic mbuo coqv nzunc liuz hnangv, mbuo zoux jienv subscribe duqv yietc liuz, mv zuqc muoqv. Mv baac mbuo oix zoux subscribe nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih norm account yiem Google oc, hnangv wuov Gmail fai ni, m'deix naaic oc, mbuo oix zuqc maaih norm ndau wuov email yiem ninh mbuo nyei, yiem naaic Google nyei account. Ok. Naaiv se gorngv taux hnangv nor yie zoux diqv dien naaiv bun mbuo mangc oc. Se gorngv naaiv mbuo buatc hnangv nor siqv nyei naaic, mbuo mv gaengh zoux subscribe wuov, ninh yietv zatv liuz lorh nor ninh mbuov mi'aqv. Aeqv, aengx zatv dangh norm lingh, wuov maengx norm lingh naaic, zatv liuz ninh cingx daaih haih ding dangh mbuox mbuo taux ninh maaih haaix nyungc oc. Se daaih hnangv nor nzunc hnoi mbuo ganh mangc, ganh ndau wuov hnangv nor zoux. Aeqv, wuov nzunc hnoi aqv, jiex daaih se daaih aengx tov laengz zingh mienh camv mienh muoz doic yietc zungv bieqc daaih doqc. Ih muonz naaiv la'lapc dapv dapv nyei, la'guaih zoux deix bun mbuo mangc. Liuz naaiv mbuo mv dungx faix hnyouv. Naaiv mbuo hoqc jiez gorn, mbuo mv daaih zuqc hoqc naaiv nzangc-maac ndaangc. Zorqv nzangc-maac yietc muonz hoqc sic hietc norm, funx camv aqv, sic hietc norm naaic. Mv baac mbuo aengx longc deix hnyouv. Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo hoqc jienv mingh naaic, dinh hnoi mbuo haih aqv. Hnangv naaic, yie aengx doqc nzunc bun mbuo muangx deix nzangc-maac naaiv. Mv norm aqv, beuc, peuc, meuc, feuc, deuc, teuc, neuc, leuc. Beuc, peuc, meuc, feuc, deuc, teuc, neuc, leuc. Aengx nzunc hnoi nzangc-aaux, nzangc-aaux, duqv gaengh oc, yie ndau torngv jienv mbuo. Nzunc hnoi nzangc-aaux maaih ga'ndiev deix, aa, e, i, o, u. Zorqv naaiv beuc aa benx baa, beuc e benx bee, beuc i benx bi, B, o, bo, b, u, bu. Zorqv naaiv d, aa yaac benx daa, t, aa yaac benx taa. Hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv doqc guaax mv deix oc. B, p, m, f, d, t, n, l. Ok. Aengx bun mbuo mangc nzunc Janx-Muangz fin-saeng doqc bun mbuo muangx. Yie doqc daaih naaic hitv deix mbuo gorngv doqc daaih mv nangc zien nor, mv baac bun mbuo ganh, bun mbuo ganh caux Janx-Muangz fin-saeng oc. Ok, mbuo daaih muangx loh oc. B, b, p, p, m. Mbuo buatc ninh nyei nzuih-baengx nyei qiex maaih deix corc, ninh nyei nzuih-baengx cuotv ndaangc qiex ciex nqa'haav taux mv bei. Mv baac mbuo mangc ninh nzuih-baengx ninh hnangv haaix nor. F, d, t, n, l. Ok. Nzunc mbuo buatc aqv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor dorc, b, p, m, f, d, t, n, l. Maaih mienh yaac aengx doqc b, p, m, f. Maaih mienh hnangv ninh nor, ninh doqc b, ninh doqc qiex yuonh nyei, yaac yaauc nyei. B, p, m, f, d, t, n, l. Ih muonz mbuo doqc nzengc mbuo naaiv oc. Liuz, tov laengz zingh mbuo yietc zungv daaih mangc nyei mienh, daaih hoqc nyei mienh. Naaiv se yie gorngv hoqc yiem gorn hnangv mbuo mv gaengh doqc jiex sou nyei mienh wuov deix, mbuo daaih hoqc hnangv nor, manc-manc hoqc jienv mingh. Mbuo jiez gorn, mbuo zuqc hoqc nzangc-maac. Liuz mbuo cingx daaih daaih gapv mv deix nzangc-aaux maaih biaa norm naaic. Yie mv gaengh bun zoux biaa nzangc. Jangx duqv haaix nyei hnoi norm video clip, mbuo aengx zuqc, dinh hnoi mbuo aengx dorn deix nzangc-aaux daaih aengx aaux, aengx zoux benx biaa nzangc daaih gapv nzoih doic wuov nzunc hnoi camv mi'aqv. Kungx dongh naaic aa, e, i, o, u naaic, mv gaengh gaux longc aqv. Mv baac dongh deix jiez gorn, m'deix naaic nzangc-aaux, aaux qiex nzaangc nyei nzangc-maac ziouc aengx dongh deix aa, e, i, o, u naaic. Mv nzunc hnoi mbuo nyei zien nzangc-maac wuov deix maaih 32 norm, mbuo ih muonz mbuo hoqc hietv norm mi'aqv. Jangx jienv wuov deix maaih 24 norm. Manc-manc hoqc mv nzauh heix oc. Aeqv, liuz laengz zingh, laengz zingh taux mbuo yietc zungv daaih hoqc nyei mienh, daaih mangc nyei mienh. Aeqv, liuz jiex daaih hnangv dongh mbuo haih wuov deix, haaix dauh maaih haaix nyungc za'eix tengx duqv mbuo mienh, mbuo gunv fiev nzaangc daaih bun yie comment yiem naaiv ga'ndiev naaiv. Mv gorngv Facebook, mv gorngv YouTube, mbuo gunv comment daaih bun jienv naaiv, yie laengz dorh mingh mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor longc caux tengx meih mbuo nyei za'eix tengx duqv daaih wuov deix oc. Hnangv naaic se laengz zingh oc. Ih muonz mbuo nyei ndau wuov doqc sou jauv ih muonz se nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh dih norm video clip mbuo da'maanc aengx daaih buangh jiex. Laengz zingh.